Merhaba, öksürükten kurtulmak ve bağışıklığınızı güçlendirmek için ilaçlara değil, doğanın sunduğu mucizelere güvenmeye ne dersiniz? Bugün sizlere hem öksürüğünüze iyi gelecek hem de bağışıklığınızı güçlendirecek pratik ve etkili bir kür tarifi paylaşacağım. Bu mucizevi kürle vücudunuzu nasıl destekleyeceğinizi öğrenmek için videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Haydi hep birlikte kürümüzün yapım aşamalarına geçelim. Kürümüzün yapım aşamalarına geçmeden önce kullanacağım malzemelerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir adet mandalina kabuğu. Mandalina kabuğu içerisinde bulunan bol miktarda C vitamini deposudur ve böylelikle insanın bağışıklığını güçlendirir, öksürüğünüze ve burun tıkanıklığınızı gidermeye yardımcı bir doğa mucizesidir. Yanında bir tatlı kaşığı bal ve de bir adet şöyle göstereyim sizlere çubuk tarçına ihtiyacım var. Şimdi kürümüzün yapım aşamalarına geçelim. İlk olarak bir fincan oda sıcaklığındaki suyumuzu cezvemizin içerisine aktarıyoruz. Kaynayana kadar ateş üzerinde bekleteceğiz. Görmüş olduğunuz gibi suyumuz kaynamaya başladı. Artık altını kapatıyoruz. Bir adet çubuk tarçını, ardından da şöyle mandalina kabuklarımızı, bir adet mandalina kabuğumuzu iyice bol su ile yıkadığımız kabuklarımızı cezvemizin içerisine aktarıyoruz ve ağzını kapatıyoruz. 5 dakika demlenmesini sağlıyoruz. 5 dakikanın sonunda şöyle şimdi artık fincanımıza alma vakti geldi. Şöyle süzerek kürümüzü fincanımıza aktarıyoruz. Ardından şöyle bir tatlı kaşığı balımızı kürümüzün içerisine aktarıyoruz ve bir karışım sağlıyoruz. Artık kürümüz tüketilmek için hazır hale geldi. Düzenli bir şekilde bu kürü tükettiğinizde geçmeyen şiddetli öksürüklerinizin geçtiğini, vücudunuzun grip, nezle gibi hastalıklara karşı direnç kazandığını, bağışıklık kazandığını fark edeceksiniz. Tadı da, kokusu da mükemmel ötesi tam bir kış çayı. Umarım sizler de uygular, benim gibi memnun kalırsınız. Sorularınızı yorum kısmında bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.